Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añí Ekramullah. Aziya 30 tarík Julai 2025, bicíbbaror hóbor, ARC News. Hóboror surhí. Háitdin foijjonto Rohingyare dóri loigiyói Mog bagiye Arkanot. Rohingyar mora lac uggúa lot faiyé Poto elahat. Rohingyare din din zulúm gorédde yiánoré ar motaiyó elan goijjé HRW ye. Bangladecór hókumote gereftari goijjé háñsatiya cóo Rohingya ekzonoré. Bangladecór maincé mas hoónor zoriya Arkanor Mogottún mas saité mockil ór hoi elan Mogor dhayor. Militari torfóttun hámla goijjé dé íbat bondók banai raikké dé decíttar mot. Hóboror tofsil. Arkan raijjot Mogor torfóttun hátiyar dóijje dé dhai Mog bagi ókkolé Arkanor Bútirong cóoror Simprang hoóde yíanottún Rohingya háitzonoré Mog bagir torfóttun dóri loigiyói dé yíanoré Arkanottún becá-becí perecanir sáte elan gorí aiccé dé yó asé. Arkan raijjot becá-becí zór ókkol diyé dé yíanolla bóli, faní ban uiththé dé yíanolla bóliyóre, zala ókkol ruiyé dé éçe zala ókkol lustan óigiyói dé yíanolla bóliyóre, zagar girós ar has goríya ókkol has goittó giyé dé thaimor mazé Mog bagi 50 zon foijjonto aáiyoré 60 zon foijjonto Rohingyare 25 taríkor hálotor mazé dóri loigiyói dé yíanoré becá-becí perecanir sáte elan gorí aiccé dé yó asé. Zagar malik endilla has ham goríya ókkolóre Mog bagiye honó husúri sára dóri loigiyói dé éçe ek górottún sair zon foijjonto cámil asé dé yíanoré yó perecanir sáte elan gorí aiccé dé yíanoddú Mog bagiye yar age manáiyo nógoré súngusún aáiyoré decítta Rohingyare has gorédde thaimor mazé dóri loigiyói dé yíanolla bóli Arkanor Rohingya ókkol becá-becí perecanit ar musibotot asé dé yíanoddú dóri loigiyói dé Rohingya beggúnoré Bútirong cóorot asé dé Cónsa Dhainfara zenán asé yíanot asé dé sekkengor mazé toitala laki baade yár fore ar motta taráre Bútirongor uzu nigiyói dé yían dahá zar hoiyóre yó decítta ókkolé perecanir sáte elan gorí aiccé dé yíanoddú ehóno thaimor mazé taráre hon zagat aijjé yían aijjó foijjonto foribar ókkolé nozanédde yíanolla bóliyóre perecanir sáte elan gorí aiyédde yó asé. Nizor zobinor mazé, nizor zagar mazé nize has ham gorí nofarédde óile Arkan raijjor mazé Rohingyaye keén gorí zibon gorí tákito hoiyóre yó Arkanor Rohingya ókkolé becá-becí perecanir sáte elan gorí aiyédde yíanoddú ar dhákor torfóttun Rohingyar zaga cómbot ókkolóre Mog ókkolóre borat sórat gorí dedde yíanoré yó perecanir sáte elan goríyoré aiccé. Yían óiye dé Mondu Daily News report. Arkanor raijjo Poto cóoror mazé asé dé IDP kemor Rohingyar hórkoti ekzonor mora lacóre lot fadde yíanoré perecanir sáte Poto cóorottún elan gorí aiccé dé yó asé. Poto cóoror Yécang zenán asé yíanot táke dé Rohingyar hórkoti ekzon zibár nam Cúna Miya, bafor nam Nazir, 35 bosór umór óiye dé yógguaré 15 tarík Julai 2025-or hálotor mazé Mog bagiye dóri loizai sur goijjé dé mamala loiyóre íbaré gereftari gorí laki baade 27 taríkor hálotor mazé Mog bagir nemribú zennó asé íbaye íbaré loizaitó hoiyé dé yíanolla bóliyóre 28 taríkor hálotor mazé bondók banai raikké dé tún dáiyo én hoiyóre Mog bagir zimmadaror torfóttun elan gorí aiccé dé yíanoddú ehóno thaimor mazé 29 tarík Julai 2025-or biínna 7 baze 30 minit óiye dé thaimor mazé yógguar mora lac deikké dé yíanoré decíttaye elan gorí aiccé dé yíanoddú aijjó foijjonto kofóm di nofarédde yíanoré yó elan goijjé. Yían óiye dé Poto report. Arkan raijjot asé dé thaiyonta Rohingya musolman ókkolór uore Mog bagir torfóttun din din perecani, zulúm ókkol, maradóra ókkol, dhahañthi gorá ókkol, aró oinno oinno torikar zulúm ókkol becá-becí gorí aiyédde yíanoré HRW torfóttunó elan gorí aiccé dé yó asé. Fortify Rights oddú HRW torfóttun elan gorí aiccé dé mozin Arkan raijjor mazé accíl dé Bormar hókumotor torfóttunó Rohingya musolman ókkolóre forók goijjé, mara dóra goijjé, jenosaid zulúm ókkol goijjé. Ehónor thaimot Mog bagir torfóttun Rohingyare forók gorí mara dóra, zulúm gorá, dhahaiti gorá, endilla aró oinno oinno torikar zulúm ókkol becá bicí gorí aiyér dé yíanoré HRW r torfóttun dec duniyar hañsé elan gorí aiccé dé yó asé. Arkan raijjoré Mog bagir torfóttun kobza gorí aiyér dé yíanottúyoré Rohingyar uore ódode perecani ókkol becá bicí óiyoré aiyér dé asé dé yíanoré yó elan gorí aiccé dé yíanottú 2023 or Novembor lótiyoré Mog bagiye Sedduan foijjonto cóororé kobza gorí aiccé lótiyoré cóor ínot asé dé Rohingyar uore Mog bagir torfóttun forók goríyoré becá bicí mara dóra ókkol gorí aiyér dé yíanottú honó husúri sára dóri lizar goi dé yíanottú dhahaiti gorí aiyér dé yíanottú mari féladde yíanor baaboti yó perecanir sáte elan gorí aiccé dé yíanottú Mog bagiye zulúm ókkol gorí aiyér dé yían dec duniyar hañsé tulí dóribolla bóliyoré yó elan goijjé. Yían óiye dé HRW riport. Bangladec Teknaf elahar bútottun Rohingya hátiyar só ekzonoré gereftari goijjé dé yíanoré Bangladecór hókumotor Reb 15r torfóttun elan gorí aiccé dé yó asé, zaré dóijje tar nam óiye dé Muhámmod Cáfi, ítattun boóut mamala ókkoló asé dé yíanottú, ar tattún becá bicí malfottor ókkol, nicár dabai ókkol, guli gura ókkol, endilla oinno oinno cisbis ókkoló faiyé dé yíanoré Bangladecór Reb 15r zimmadar Kamrul Hásanor torfóttun elan gorí aiccé dé yó asé. Muhámmod Cáfi hoóde ítattún yar age yó 21cán foijjonto moddima mamala asé dé yíanoré yó elan gorí aiccé dé yíanottú ek mac foijjonto ítare tuadde éntun Bangladec Teknaf elahar Kemp 26or mura uggúattún dóijje dé yíanoré yó elan goijjé. Yían óiye dé AB News riport. Arkanor doriyar mazé Bangladecí maincé mas saádde yíanolla bóliyoré Arkanor Mog ókkolór torfóttun mas uigara saité mockil ór en hoiyóre Mogor dhaái ókkolór torfóttun elan gorí aiyér dé yó asé. Bangladecór manúic ókkolé noó ókkol lói din din mas ókkol saádde, iín sur gorí saádde en hoiyóre Arkanor decítta ókkolé elan gorí aiyér dé yíanottú ehónor thaimor mazé Arkanor decítta ókkolóttun mas uigara saité becá bicí mockil ókkol óiyoré aá foredde yíanottú, ar taráttun cócodóri goitté yó mockil ói zargói hoiyóre yó elan ókkol gorí aiyér dé yíanottú yar age yó becá bicí Bangladecí mas mariya hodúnoré Mog bagir torfóttun gereftari gorí wafes eri dimottor ar motta yó cúru goré en hoiyóre Arkanor decítta Mog ókkolór torfóttun elan gorí aiyér dé yíanottú ehónor thaimor mazé sur gorí din din Bangladecí maincé Arkanor doriyat mas ókkol becá bicí saár en hoiyóre yó elan goijjé. Yían óiye dé Rakhine riport. Bormar decór Mandalay dhain hoóde yíanor Sengu cóoror mazé militari kaunsilor torfóttun Julair 29 taríkor hálotor mazé hámla goijjé dé íbar mazé decítta 24 zonor moot óiye dé yíanottú 30 zon foijjonto gáil óiye dé yíanoré NUG r PDF or torfóttun elan gorí aiccé dé yó asé. 24 zon moot óiye dé éçe 22 zon foijjonto bondók banai laikké dé éntun moot óiye dé éçe 21 zon morotfuain, ekzon beçiain dé yíanoré yó elan gorí aiccé dé yíanottú zetará gáil óiye tará yó becá noromor hálotot asé dé yíanoré yó elan gorí aiccé dé yó asé. Din din militarir torfóttun honó larái sára éddurór mazé jet plane loiyóre hámla gorí aiyér dé hoiyóre yó NUG r PDF or torfóttun elan gorí aiccé dé yó asé. Decítta ókkolóttun ehónor thaimor mazé din din perecanir mukabela gorí aá foredde yíanoré yó elan goijjé. Yían óiye dé Western News riport. ARC News ore sóiya, fúnoiya, like, share, comment, subscribe goríya ókkolóre tehe dilor sáte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.